commencé pendant 3 mois en Allemagne, ensuite on est revenu 1 mois à Paris, on est allé à la Berlinale, on est allé à Londres. Man ist noch mittendrin, also ich kann es noch gar nicht so irgendwie alles. Ich habe das Gefühl, es ist in dem Jahr so viel passiert wie sonst in 3. Das Atelier Ludwigsburg Paris ist eine einjährige Fortbildung, die von der Filmakademie Ludwigsburg und La Femis in Paris getragen wird und richtet sich an junge europäische und auch weltweite Produzenten. Une formation continue, ce qui veut dire que les jeunes professionnels qui passent la sélection de cette formation sont censés avoir travaillé déjà, avoir une vie professionnelle dans le passé, d'1 an ou 2, et non pas des étudiants. Donc quand ils viennent à l'atelier, c'est pour approfondir leur connaissance des métiers du cinéma, principalement la production et la distribution, et avoir déjà travaillé pour bénéficier au mieux de l'enseignement qu'on y apporte. Es gibt gar keinen typischen Teilnehmer. Also es gibt Teilnehmer, die haben vorher Jura studiert, andere haben BWL studiert. Es gibt Teilnehmerinnen, die haben Philosophie absolviert. Aber was sie vereint, ist das Interesse für Film, und an diese Teilnehmer richtet sich das Atelier bis 30, und sie möchten gerne Produzenten werden, die im internationalen Rahmen arbeiten. Am Ende des Jahres produzieren die Studenten jeweils in internationalen Paaren je einen Kurzfilm unter einem bestimmten Motto für Arte und den SWR. Dieser Film wird auch ausgestrahlt, läuft auf Festivals und ist eine gute Visitenkarte dann für die weitere Karriere. Ouais, c'était une très bonne expérience. C'était surtout une bonne expérience au niveau de la direction de production, le court-métrage. Déjà, c'était une bonne expérience au niveau du développement de scénario. C'était super agréable d'avoir entre le scénariste et le réalisateur un dialogue pour améliorer et raffiner le scénario version après version. Et puis enfin, pendant le tournage, c'était vraiment en préparation, et pendant le tournage, c'était vraiment un travail de direction de production. Gestion de budget, vraiment voilà, réunir l'équipe et puis assurer que tout se passe bien sur le tournage, c'était ça le gros du travail. Alors, à la base, il faut parler bien sûr la langue du pays où l'on postule. Donc ceux qui sont français ou francophones postulent à Paris. Donc ils sont censés parler couramment français et anglais. L'allemand n'est pas indispensable. En revanche, s'il y a une base d'allemand, c'est toujours mieux parce que on fait plus vite des progrès. Mais avant de démarrer la formation, les participants sont censés faire des cours intensifs de la langue qu'ils ne connaissent pas parfaitement. Sachant que sur les 2 premières sessions, en Allemagne et en France, nous avons une interprétation simultanée des cours. Die Dozenten werden danach ausgesucht, dass sie noch in der Filmindustrie arbeiten. Das heißt, sie geben keine Erfahrung mit von vor 10 Jahren, sondern sie haben die Hand am Puls der Zeit. Es geht von A bis Z. Also wir beginnen beispielsweise mit Stoffentwicklung, es gibt einen Pitching-Workshop, es gibt Unterricht im juristischen Feld, das heißt, wie verfasse ich Verträge. Es gibt Kameraworkshops, es gibt Gespräche über Regie, und natürlich gibt es ganz viele Produzenten, die hier vorbeikommen und Case Studies machen. Damit hört das aber nicht auf, sondern wir verfolgen das eigentlich von Anfang bis Ende, so dass es auch ganz klar Unterricht gibt in Verleiharbeit, in Weltvertriebsarbeit, Presse
und Festivals. Wenn man über Festivals und Märkte geht, trifft man die Alumnis überall. Die trifft man bei Weltvertrieben, die trifft man bei Verleihern, die trifft man in Förderinstitutionen, die haben ihre eigene Produktionsfirma. Man trifft sie auch auf den Bühnen, wenn nach dem Film applaudiert wird und sie als Produzenten nach vorne treten. Also da sind die Alumni überall an prominenter Stelle doch vertreten. Il y a trois réseaux principaux qui sont un peu abordés dans la formation. Il y a bien sûr le réseau avec les étudiants des écoles de cinéma, puisque la formation est gérée par 2 écoles de cinéma, celle de la Film Academy de Ludwigsburg en Allemagne et la FEMIS en France et la National Film and Television School à Londres. Donc il y a un network qui se fait avec les étudiants des écoles. Ensuite, il y a bien sûr le network des intervenants dans chacun des pays. Et le network des participants, des anciens de l'atelier, qui ont mis en place une association qui s'appelle Atelier Network, qui réunit tous les étudiants qui ont fait cette formation et qui se retrouvent 3 fois par an à Berlin, à Cannes et au rendez-vous franco-allemand pour traiter ensemble du sujet d'actualité et puis pour travailler ensemble, faire des films, des coproductions et faire en sorte que ce réseau est très vivant et très utile pour le métier qu'ils pratiquent plus tard. Ich werde ab September in Köln bei einer Produktionsfirma anfangen, die Augenschein heißt, als Juniorproduzentin, worauf ich mich sehr freue. Und auch das ist ein Job, den ich dank des Ateliers bekommen habe. Moi j'ai ma société de production, donc je vais retourner superviser les projets de ma propre société avec cette nouvelle compétence qui est vraiment la production de fiction. Das Atelier ist sicherlich eine einmalige Einrichtung. Was das Atelier unterscheidet, ist, dass dort sich nur Menschen zusammenfinden, die unbedingt im Film arbeiten wollen, die schon eine gewisse Arbeitserfahrung haben und die das im internationalen Rahmen machen möchten. Für alle, die jetzt, sagen wir mal, auch in der zweiten Hälfte der 20er Jahre denken, meine Güte, jetzt möchte ich eigentlich gerne doch noch selber was machen und das kann doch nicht alles gewesen sein. Für die ist das Atelier eigentlich das Beste, was es geben kann.